Qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Io. Ena Viti FM 92.2 FM, na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina. Donu. Ena gauna oqo kei na gauna cava tale ga o ni vakarorogo tiko mai kina, dina ga ni duidui tu na gauna. Ka dina sara. Eda dui sema mai kina na Viti FM. Vakabibi vei kemuni na wekada o ni tiko mai. Ni bula. I vanua tani. Vinaka na sema. Sa kidavaki tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale vakadua. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vata kei na igunugunu ni benisini totoka ena noda vanua. Io. Pacific Energy. We are who you are. Na vakabula tiko yani vei kemuni na veiwekani, veivakadeitaki tale tiko yani, rogoca sa rawa ni veinanumi tale mai ena sere baleta na vuna. Mike, sa dua tale noqu talevoni. Oi, sa qai talevoni tale mai vei? Dua ga na konakona laya. Au sa rawata mai kina talevoni, kena ibalebale cava noqu Facebook account, tukuna vei ira. Sega, tukuna iko ni Paula Nabuta. Paula Nabuta, ya na Facebook account nei Ouch Mama. Io. Iko rawa ni qai biuta tu mai kina na nomudou keresere. Nomudou keresere, nomudou, na yacamudou kevaka dou vinakata. Io, na keresere. Me keitou dau veinanumi yani vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei au ga, iko sa kila tiko na noqu Facebook name, Maikeli Radua. Gole ga va noqu Messenger, qai drop taka tale tu ga mai kina na nomudou veinanumi. Io. Kevaka dou vinakata mo na dau nanumi ena veiyakavi kece sara na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tiko ena yakavi nikua. Io. Sega ni macala, rairai mataka lailai se siga levu tiko beka na vanua, na vanua e vakarorogo tiko mai kina o noqu karua, Epeli Qolikibua. Dou bula. Kei na nomu vuvale, sema sara tiko mai Scotland. Io. Ena gauna oqo, kei kemuni kece sara na veivuvale iTaukei. Io. O ni sa tu mai na vanua levu Scotland. Right. O ni dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga yani vei Wise Tui Raviravi, bula re. Io. Vakanuinui vinaka tu yani kina nomuni vuvale. Right. Dua tale ga ka sega ni dau calata me dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Mai na veiyakavi kece sara, Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 6 ki na 7. Drava ni basi kece sara, na minibus, na taxi, kei na kena pasidia, sa ra sega ni dau waraka tu ga. Ei, 6 na kaloko, driver, turn up the volume. Let listen to the Three Musketeers. Io, io, qo sa sega ni Three Musketeers, qo sa Two Musketeers. Io, e via ko na ikatolu ni Musketeers. Isa, au vinakata meu vakasavui tiko na itukutuku, o Demesi, ena nona veitalanoa tiko na Dredre Ga Mo Cegu na macawa sa oti, sa veitalanoa ga ni yali nodratou na, e? Io. Nodratou na veitinani. Ena weekend sa qai oti ga qo, e a gole sobu o koya na veiqaravi ena tabana ni Viti FM me dua na sitoa mai Nadi. Sa lako yani o koya ka koya sa vakaboici tinai Avu o koya. Sa mani qiri mai o koya ka koya i Ouch. Kerekere qai lai tukuna vei tua, au na sega ni job tiko nikua baleta au se tiko vata iratou na veitinani. Au mai taroga. O kemudou na cava, kemudou na dau murimuri yalewa? I Ouch, na tagane na muria ga na yalewa. Kevaka me sa dua na tagane me muria tale tiko dua na tagane. Io. Ia, e dodonu mo na qai kauwai kina. Io, ko sara ni o kauwai, kevaka e murimuri yalewa o taciqu, e on sara tu ga o na nona system na Kalou, e dua na tagane, io, e boica tale tiko e dua tale na yalewa. Sega, o yau ke me murimuri yalewa vaya me sega ni cakacaka. Io, baleta qo ni cakacaka tiko, tiko na program. Ke bale, au kaya tiko, o tutua, mo vosa vei tacimu, na cava e sa rui dui murimuri yalewa kina. Taciqu, Demesi, ke o sema tiko mai na Dredre, ke Dredre tiko, sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Dua tale na macawa mai Nadi. Ena qori vakavulica vei tacimu qori. Tiko tale yani me dua tale na macawa. Isa, io, turaga kei na marama. Ulia vinaka na simede, plastataka vakavinaka na vale. Au sa leqataka ni o dua na macawa tale ni qori, a sa na qai lutu mai, sa va na nomu katikati. Vamalua valailai, breaks valailai. Keitou sa vakanuinui vinaka tu ni ko na tiko tale ni mataka, ena mai tomani tale tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Au raici taciqu, o koya e mataqali gone, o na watina me tu ga e yasana. Ka dina, baleta niu raici koya tiko na macawa sa oti taucoko. Mai ke galili sara. Na gauna e yali tiko kina o nodratou na, o tinai Avu. Io. O koya e vaka sara tu ga e dua na ika e laucoka vakaca. Qai sesevai koya wavoki me vaqara e dua na qara me curu i lawa me vunitaki koya. Kila na gone cidroi, ni ra dau lesu vaqo i vale ra vaisulutaki, moku na bulumakau ko qo. Ko na lesu yani qo i Nadi, sa tukuna nodratou na, iko sa gani tiko sa me cumulaki iko tu ga na me. Ni marama ni Kadavu o tamai Avu, e? Keirau tiko mada ga, o tamai Avu, tinai Avu. Keirau tiko mada ga kei taciqu o Demesi na macawa sa oti na library. Io. Na me toka lava qo kau kaci tiko yani, taciqu. 112. Taci. Ko raici tu ga mo koya. Taciqu Demesi. Io, tua. Mani, au sa kacivi iko yani qo e vakava, e yali sara tiko ga na yalona. E votu sara tu ga vei koya na taunamu mai Nadi ya. E tiko sara ga qo ko mai Nadi, taci. Ena vuku ni sala ni kakaburaki na Viti FM kei ira na kena veiliutaki, au sa lewa yani qo. Dua tale na macawa yani Nadi. Au sa na qai vakoto vata yani na nomu vola ni cegu. Sarava na qito na. Totoka vakaoti na qito. Mataka lailai nikua. O yau, Mike, au sarava na qito ya. Kila, vuqa na gauna da dau saravi Viti, e dau mosi na yaloda, e? Da vosa ke, vosa ke, but na qito sa qai oti ga na siga nikua na mataka lailai, au marautaka vakalevu. Io. Dina ga na me lutu na polo ya vei ira na dradra, vosa ratou ga e 5 na mita, me tabaka, kevaka me a ciqo ya koya, ke a ciqo na polo ra na dradra, tabaka, qai caqe curu, na kai ena viavia 33, 30, o Viti, 32 o Welesi. Ia, e sega ga ni noda madigi me noda na qaqa. Io. Ia dina ga ni ratou mai druka. Right. Au kila ni keda yalo vakacegu kece tu. Io, ka dina. Ena yakavi nikua ni ratou a qito sara vakavinaka na noda cauravou. Na ikarua ni qito nei Viti ena Moniti ni macawa mai qo. Naka, Mike. Na sota tiko vata kei Australia, ka 18 ni siga ni vula qo Sepiteba, yani vo e 15 na miniti me 4 na kaloko. Io. Ena mataka lailai. Right. O Fiji versus Georgia, Siga Tabu, matai ni siga ni vula o Okotova, vo tale ga e 15 na miniti me 4 na kaloko ena mataka lailai. Otioti ni qito vakatobu nei Viti, na sota kei Potukali, siga Moniti, na ika9 ni siga ni vula o Okotova, ena 7 na kaloko, right, ena mataka lailai. Da vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini totoka ena noda vanua. Rogoca. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Dou raica lesuva tale mada na qito na mataka lailai, Mike. Au vakatarogi oti ko Waqa, Waqa ga ni tou draiva. E cava nomu rai baleta na noda matatimi? Na matatimi ni Viti e gadreva sara tu ga koya na noda veitokoni na lewe i Viti, e? Na Viti, e Viti kei na veiyasai vuravura. Na noda cheer kei na noda veitokoni vaka toka na ba ni motoka na hybrid. Kila na gauna sa lai vo kina 10 na miniti kei na 5, lelevu sara malumu na nodra hope, e? Baleta ni ra nanumi ira o Viti ena sega ni rawa ni score se cakacaka kina. Na gauna e malumu kina, lutu sobu na ba, me vaka au tautauvatataka tiko na motoka, ena vakalutuka sobu tale ga na kaukauwa ni nodratou na toso tiko. Kena ibalebale na qito ka tarava e gadrevi me full bar, that full 80 minutes, na yaloda, na noda vakasama me tiko sara ga loma ni rara vata kei ira. Se cava nomu rai? Au noqu sarava oti na qito o Viti vata kei Welesi ena mataka nikua, e sa vakadeitaka vei au ni rawa tale ga ni ratou na solia e dua na gaunisala dredre vei Australia. Mai, vacu mada. Australia tale ga ena dua na gaunisala dredre ena sotava ena qito qo vata kei na noda matatimi ni Viti. Au via raici Georgia toka, rau sega tale ga ni timi rawarawa o Georgia vata kei Potukali. Rau sa yacova tale ga mai na Rugby World Cup. Rau na sega tale ga ni vinakata me rau na druka tu vakarawarawa vua na noda matatimi. Ia, au mada ga kevaka au sa na tarogi na cava na macala ni qito o Viti vata kei Australia, au vakabauta tu qo ena vu ni yaloqu taucoko ni na rawa ni na davo Australia. Ia, but Australia noqu timi toka. Au dau, au dau support-taka vakalevu na timi ni Australia. Veitalia mada ga na gauna rau qito kina vata kei Viti. Ia mada ga na ka au sa raica na mataka lailai nikua, na ka e cakava o Viti vei Welesi. Right. E dua na gaunisala dredre tale ga ratou ciciva mai na timi ni Welesi me ratou qai rawata na qara. Raica na naba 8 ni Welesi. Ko sega, ko dau dredre me dau vakacurumi tuba. Qai mavoa, ko na blister, ko na kai Toga. Vaka ga e lolou kuba na matana. Vaka ga e lolou vacu. Ya na kaukauwa ni qito, au sa marautaki iratou sara na forwards. Dua na ka na noqu, ko na ka dau leqa tu kina na timi ni Viti na forwards. Raica na nodratou sa toso tu ga, toso tu ga. Da dau kila ni ra, o ira na impact players, ni ra curu mai o ira me ra laveta na qito, e? Right. Dau ka dau sega tu ni laurai vua na timi ni Viti liu ya. Ni ra dau curu mai o ira na impact, so dau lai laurai ni lutu tale na Ko qo sega. Ko qo na gauna sa ratou curu mai kina o Tuisova, Peni Ravai, Tevita Ikanivere. Sa qai viriviritaki tu na kaukauwa ni force ni pasi ni halfback, Kuruvoli. Simi Kuruvoli. O, sa totoka sara. Ratou mai laveta tale ratou ni vakatagedegede ni qito, ko rau vei ratou na qito tiko na imatai ni veimama. E talave cake tale na qito. Io, keirau sa vakamamasu tiko na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na dau oti ga vaka na qito, rogoca. Na World Cup e se bera ni cava. Se vo tale tiko e vica na qito. Ni dau cava vaqo sa lako na post. Ei, o Teti qo. Au raica, au raica. O Radradra qo. Ei, ko ni dau vaya. Biuta ira na post ya, kerekere. Au raica dua na gone ni Viti sara ga e biuta cake tu na post ya. Ena vakayalolailaitaki ira kevaka era raica. Vosa vakacacataki Teti Tela tu na E tabu ya. Facebook. Kila, keda, kevaka eda na lai tukuna qo, da lai tukuna qo, at the end of the day. Ka dina sara. Na timi qo e noda timi tiko ni vanua. Noda timi tiko ga, ka dina sara. Na Fiji Water Flying Fijians, e na noda timi kece na lewe i Viti. Vaka mo postaka mo vakavinavinakataki ira, e? Io, vakavinavinaka. Na levu, na vakalevu. Au mada ga dua na ka noqu vakavinavinaka vei iratou na boys kevaka ratou sarava tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Kalougata. Ena yakavi nikua se na gauna cava ga dou sarasara tiko kina qori mai Varanise. Ena vuku i Viti, keirau sa na tukuna. Vinaka vakalevu na qito, boys. Donu vinaka sara. Keda na, at the end of a game, ena dua ga ena qaqa, io, ena dua ena druka. Okay, sa nodatou na druka, sa qaqa o Welesi. Right. Tou raica lesu tale ga na vanua tou a malumalumu kina ena qito vata kei Welesi. Io. Me vakavinakataki cake mai ya, baleta kedatou na sotavi Australia ena siga Moniti na ika18 ni Sepiteba. Au sa vakamasuti keda tiko na qito ka tarava, me da sa yalovata, da duavata na yaloda, na noda vakasama. Ena 80 na miniti na nodra qito tiko ya, iko tale ga na nomu focus kei na concentration me tiko sara na loma ni rara. Kevaka me dua na, me da veimasulaki i Viti, me da veimasulaki, da lolovaka na noda timi. Era na rawa. Me da masulaka vua na Kalou me solia vei iratou na vuku, solia vei iratou na kaukauwa, kei na vakatulewa dodonu kei na kila ka. Right. Me ratou cakava na ka dodonu ena loma ni rara ena gauna ni qito vata kei Australia. Qai cava ga na qito ena mataka nikua, sa qiri mai dua noqu tavale. I tavale, io, au kerekere me sa qiri mada vei coach ni Viti, o iko mo sa sosomitaki Teti Tela. Au sa vagalu tu, sa vei oti 20 na sekodi, au sa qai vaka, tavale, o yau rawa. O yau kevaka lai sosomitaki Teti Tela, au na curu yani ena lala kece na loma ni rara ya. Oi, na cava era lala? Ka sa ko baleta au na sigi dara tu e dua na isulu. E sa qai timi ni Viti dina. E sigi vakaisulu tu, qai lade yani rara. Ra yali kece ga na sarasara ya. Na vale vuturaga kei na marama. Daru qai lako vata, me daru kuni vakaisulu vata. Sa vakanuinui vinaka tu, vakanuinui vinaka tu kei na noda timi ni vanua, na timi ni Fiji Water Flying Fijians. Vinaka vakalevu sara na qito, boys. Na vanua ga kemudou cava kina vei Welesi ya, dou laveta cake ga vakalailai. Rawa. Ena qito vata kei Australia, na qito ka tarava. Donu. Vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ena bisikete, kana vinaka, Bakers Fresh breakfast crackers, kei na igunugunu ni benisini totoka ena noda vanua. Donu. Pacific Energy, we are who you are. Qo na itokani Rocks Nabuta. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Ha ha. Ni sa bula vinaka tale. Bula. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka, naba dua kai katalau vinaka tale ga na veimataka lailai. E, vakadua. Se o mani vakayakavi oti sara ga na yakavi edai. Kevaka o vinakata mo gunu ti, qai sala vata e dua na ico ni ti, tukuna sara vei nomu boy, cici na sitoa, lai volia mai vei au e dua na pakete bisikete na Bakers Fresh. Io. Breakfast crackers, tonia vakalailai. Io. Me via malumu vakalailai, qai yayanitaka e cake na bata, dua tale, dua tale na bisikete, vata tale e cake. Sa titi ga ya. Qai dua na kena ti drau ni moli qai vakasucu vakalailai. Io. Qai mo tavalemu e matanikatuba mo drau mai gunu yaqona. Vata kei dua na tina taga sa tu mai. Cemuria. Au sa na vosavosacataki tavalemu ga yani. Lako tani. I turaga kei na marama, rogoca na bisikete qo, sega wale ga ni dua ni ti se cava. Kila so na gauna dau yavavala na keteda. Io. Eda dau lako wasoma ena vale levu. O koya ni vakaukauwataka na keteda. Mo guruta, mo guruta, mo guruta. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu vei kemuni na dau vakau lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua. Rogoca na vanua mo lako kina, rogoca. Draiva ni taxi, ke sa malumu na taya. Kona. Ni nomu lori, iko na vinakata e so na cagi me na pamutaki na nomu taya ni lori. Kona sara ga qo. Kevaka o sa raica, io, ni sa heat up mai na ijini, right, ni lori iko draivataka tiko, vakelea, check taka qori na wai, sa lailai na wai, e dodonu me na drodro tiko vua na radiator. Right. Me vakabatabatataka na nomu ijini. Ke sa lailai na engine oil, se lailai na brake fluid, se sa tukuna tiko mai na misini, ka tukuna tiko mai na levu ni waiwai na nomu lori. Sa E, right, for empty, io, kona sara vei Pacific Energy. Kua ni vaka na motoka ni dua na tavalequ i Newtown. Io. Na veigauna kece au vodo kina, dau rai tiko na nona fuel sa E tu ga, E tu ga, E, au vaqo vei koya, i tavale, io. Au sa dua na ka na soro tiko na noqu mai vodo tiko na nomu lori, baleta tiko sa E rara ga, E rara, da vodo ni o E ke, E ke. Kua ni va empty taka na fuel qori, tawana vei Pacific Energy. Ni ko sa draiva tale tiko ga, kila dua na ka dau vakadredretaka na noda draiva, vakabibi ena bogi. Io. Ni o raica tiko na windscreen ni nomu lori ni sa duka. E tu tale tu ga na vanua me na lai sava kina vei Pacific Energy. Right. Kona kina, kerei iratou na boys me solia vei iko na wai vakasovu, savata vinaka na iloilo. Io. Nomu windscreen me rawa ni na rairai vinaka se makare nomu rai tiko yani tautuba ena gauna o draiva tiko. So na gauna iko vinakata me shine sara, kua ni vakayagataka na wai, sovusovucaka tu ga. Sovusovu na mata ni screen du. Io. E, vakawaitaka me clear. Sovusovucaka tu ga, mo sa sega ni qai rai vakavinaka. Ia na veiwekani, o tavale ga ko qiri mai ya vei au. O koya dau qitoraka tale ga. Ko tukuna mo lai somitaki Teti. Qo tavalequ qo dau qito tiko dua na legend kalima ga e yasayasa. Qai dua na cakacaka tu ko qai vaka dua na tamata levu, dau dokadokataka tu ko na yagona, e. Ka ko yau tereni se sega, o yau na qito ga. Oi, vaka me rerevaki koya kece ira tamata ni sa dau curu mai rara. Siga Vakarauwai me ratou sa qito. Io, tamata dau grog. Moniti sa tekivu grog tu o tavalequ. Moniti, Tusiti, Vakarauwai, qai yakavi ni Vakaraubuka sa text na coach. I Solo, o iko sa na first line up ni mataka. Ko na vuka ni yalona ni sa kila tiko na yaqona sa gunugunu yaqona. Ni gunu, yaqona tu mai na Moniti, Tusiti, Vukelulu. Bogi tale ni Vakaraubuka ya. Me siga Vakarauwai. Me mate ka lai me sa kaya o koya, coach, I'll be there. Siga ka tarava sa caka na qito. Matai ni polo ga pasi vei tavalequ qo, sega ni kila o koya dua na tamata makawa, qitoqito makawa sara ni rakavi tale ga, qito tiko mai na tai kadua. Ko nona butu ga matau, mawini. E qo na sivia tu, nona mawini vaqo, nona qai vuka ni sa donuya sara tu qo na tamata qo. Pum! Rubula iko. Vakasamataka nona davo qo i turaga kei na marama. E bobo tu ga na matana, sega ni yavavala dua na yagona, lako tiko ga na pavu ni nona uto. E cibo vakadua na kaukauwa ni katakata ni siga kei na yaqona sivia tu. Oi, mani, sa dua na ka vakadomobula, mo yaqona sivia tu. Qito raka tu na katakata ni siga, mo qai lau tackle-taki vaya. Boy. Ko ga ya. Iko na raica na kalokalo, sega wale ni kalokalo, e sota na side vaqo, so na rama lili. Na kaukauwa ni tackle kei na katakata ni siga. Sa davo toka, sa ra lomaleqa na nona timi. Era cici mada ga mai na vo ni timi ko ratou a tackle-taki koya. O ratou sa mai vakatarai koya, Solo. Solo, e cava leqa? Sa kacivi sara, coach! Mai raica mada na nomu timi qo, me e cava koya? Tau, Steve sara tu ga qo. Na mataqali tale ga e kila ni da dau yaqona sivia, keda sa sega ni dau veiguniti, e? Ka? Lala na ketena. Nona davo tu qo, turaga kei na marama. Qo nona davo sara tu ga qo, nona waraki coach tu me lako mai. Cici tu ga na coach, sega tale ni qai tu cake tu me kacivi koya. Kila me vaka era dau lai qaravi o era dau mosi na domodra. Era dau lai davo tale mai vaqo i cake, me qai vosa tale ga. A kaci sara ko Solo. E cava e leqa? E cava mani tiko Solo? E, dou toso qo na cagi. Solo, e cava, e cava? E, kemudou na iyara toka qori, dou toso qo na cagi. Na cagi, na cagi me. Solo, Solo, daligana sara, o Solo. Solo, e cava? Vaka sara toka sa mate tu. Solo, e cava leqa? Oti sara na kaci no coach. Solo, e cava leqa? Aia mo koya. Coach. O me gunuti. Kereji tale qo. Kereji tale qo loma ni rara, sa ciba tu. Sa tu cake o coach, sa lomaleqa. Vaqara wai sega, sa cici sara koya i tuba me lai vaqara coboi. Na drau ni moli, me sa dua na vanua me toka kina me na tei na turaga. Qai 10 na mita ga nona yawa ki turaga, me sa ia tale koya, coach. Me qai rua ga kena sevu ni suka. Turaga kena tavale, ko ni gunu yaqona tiko sivia, mo qai via lai qito, tabu ya. Na, vei iko ra, kevaka o qito rakavi tiko, ra cauravou, na rakavi e sega ni salavata kei na yadra sivia. Yadra sivia kei na lala i kete. E sega ni salavata kei na gunu yaqona. Na rakavi e salavata kei na vakaukauwa yago vakavinaka. Moce ena kena gauna, kania na kakana donu. Vakaukauwa yago. Right. Ena qai rawa ni o set loma ni rara. Me kakua ni o vakataki Solo. Io. Ni sa davo tu loma ni rara, qai kerea tale me dua na belo ti vata kei na rua na sevu ni suka. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu. Nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Disikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Kei Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale na wekada, o ni sema tiko mai na yakavi ni vakadromusiga nikua, nikua na siga Moniti. Io. Na ika-11 ni siga. Ka-11 tiko ni siga nikua ni vula o Sepiteba. Da vakavinavinaka tiko. Kila ni o keda kece sara da sarasara tu mai qo da sarava na qito. Io. Ena mataka lailai da yalo vakacegu tu. Mai so ra leave sara ga, so ra sick leave. Da yalo vakacegu sara tu ga qo ena vuku ni qito totoka. Dina ga ni da mai druka vua na timi ni Welesi. Right. Ia, au mada ga au sa bau vakavinavinakataka na qito au sarava ena mataka edai. Au sa vakanuinui tu kau sa tukuna tu ga qo. Australia, kevaka na vuki cala ena siga Moniti ni ka-18 ni siga, ena rawa ni na dodo ki na timi ni Viti. Au vakavinavinakataki iratou mada ga na Impact Players. Ratou a curu yani na nodratou lai laveta tale ni vakatagedegede ni qito ni Viti. Na vanua mai cava toka kina na first half, karua ni veimama ya. Boy, kevaka me a balavu tale mada vakalailai na O, sega, io, Welesi e davo. Iko raica na style ni qito ni ika ni vere. Na mataqali nona dau attack, e. Kila so e tau vaqo bale. Ko sa, kila, basu, basu. Ika ni vere mada sa. Ko e dua tale, o, ika ni vere tale ga e dua na dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu, a te, io. Te, vakavinavinaka vakalevu, ko se lewena tiko na Drua. Sega ni dau calata me dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Te, io. Vakavinavinakataki vakalevu, vinaka vakalevu na nomu qito. Keitou sa vakanuinui vinaka tu ni me koya me first line up sara ga. Ka dina sara. Na qito vata kei na timi ni Australia, na qito ka tarava qo. Au sa drukataki iratou sara na forwards, ratou sa lai bili tiko na otioti ni miniti ya, e. Kila, ko ratou sa bili ki Wales tiko. O keda, o kau kaya tiko ya. Na forwards sara ga sa vo tiko vei keda, ia. Na forwards o ratou sa digitaki tiko me matataki Viti. Sa ko ga, o iko ga mo vakavakarau, dei tiko na yalomu, kakua vakadua ni lose hope, se lailai nomu vakabauta. Au na ko ga, na ka ga au vakamasuta tiko loma ni macawa qo. Na that 80 minutes, na concentration kece ni tamata i Viti, kei na veiyasai vuravura, kai Viti, ka tamata kai Viti tabu saka yani. Me da tiko tale ga e loma ni rara. E rua na nodatou score, sega ni vakawili. Me no sa. Dua ko tabaka o Eroni Mawi. Io, Eroni Mawi na first half. Sega ni vakawili na score ya. Mani dua tale na score ka tabaka o Doge se o Peni Ravai. Ravai? Ravai, Ravai. Ravai qai sega tale ni vakawili. Kevaka me rau a vakawili. Double movement, e? Kevaka me rau a vakawili na score e rua ya. bai dua na itukutuku ni veigauna. Io. Ni a lutuka na, cava na manumanu ni timi ni Velesi? Ikeli. Ikeli, me vica na dragon. Io. Ke a lutuka dina na dragon, na vuaniniu. Ena mataka nikua. Ia, sa ni lutu na dragon, na vuaniniu ena ulu ni dragon ya. A qai lako vaqo me dala ga me sa lako na kama, sa sega. Sa oti tu na kama, baleta na levu nona cegu waca. A sa vata kei ratou ga na timi ni Vivili. Qo. Vivili Tigers. Io. Sa Vivili Tigers, a qai nodratou banner, ratou qito mai Ganilau Park mai Savusavu. Io. Sa ucu mai qo ena loma ni rara na timi ni Vivili Tigers. Io. A liu tu mai nodratou banner. Io. Liu tu mai qo na Vivili Tigers qo. Qai kena itaba tu mai na manumanu dua na parrot. Au vaqo tamani vicalati. Sa Vivili Tigers, sa dodonu me dua na taika me taba tu mai kina. Sa Vivili Tigers, qai kena itaba tale tu mai dua na parrot. Ia, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tiko na yakavi vinaka nikua na veitavi duidui eso ni veiqaravi tiko kina. Right. So beka sara baci veialovi tiko me datou lai losi. Ei. Datou lai grog. Au kila ni na baci caka tu qo na grog. Qo dua tamani topic levu ni qito na mataka levu. Io, na ulutaga ni na postmortem taki tu qo na timi ni Viti. Io. Ena qito vata kei Wailesi na mataka nikua na vei ba kece sara ni gunu yaqona. Dua na tavalequ tale ga e tiko mai Yasasa. Dau qito raka sara. Io. Sa qai kerei vei koya me, ko mataqali au ga meu lako lai somitaki teti. Me naba 10 tale ga. Sa qai kaya o koya, i tavale, ko kaya mai vei au, au qiri vei koya, vale, iko mo lai somitaki teti. Kaya o koya, i tavale, au ke lako qo. Au na yaco ni rara, au na caqe tu qo, au na lesu tale mai. Vaka mo, me qito mataka ko na lako lai caqe. Baleta na tubu tea ni polo, keitou na qai ciqoma ga ni mataka. Wara na tuwawa. Au vaqo, ie, tamani qaqalo lelevu tiko vei iko, tavale. Isa, au raica na gone turaga na president ni sara qito. Sa, vinaka vakalevu sara na veitokoni. Keimami marau ni keimami raica yani na TV. O ni dabe toka mai, o ni kauta sara tu ga na vanua. Se cava na murai? Io. Sa na veitokoni levu, vinaka vakalevu. Ra taba tale ga mai na, o cei na taci, o cei na luve i Prince Charles, King Charles. Right. O Prince ga, tukuna ga ni Prince. Prince William, sa. Io, Prince William. Prince William, au raica tale ga ni sara qito tu kei na lelevu sara na supporters ni Viti. Baleta ni sa levu na gone ni Viti era lewena tu na mataivalu ni Peritania. Dua nomu vakavinavinaka vei ira, na nodra matataki kece tu. Kemuni kece sara na damudamu kece tu na vanua ya, o ira na white tale ga ra tu i loma ya. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vei kemuni na gone ni Viti, o ni sa tu mai Welesi, o ni tu mai Scotland, mai England, kei na veivanua e volekata. O ni laki, vei kemuni tale ga na noda gone iTaukei. O ni sa tu mai Varanise. Vinaka vakalevu. Kei na veivanua e volekata mai na veiyasai vuravura. O ni solia na nomuni gauna mo ni lai tokona na timi ni Viti. Ena rara levu ratou a qito kina ena mataka nikua. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Right. Vei ratou na noda cauravou ni na totoka tiko na qito ka tarava vata kei na timi ni Australia. Ena ika18 ni siga ni vula o Sepiteba. Yani vo e 15 na miniti me 4 na kaloko ena mataka lailai ena noda gauna i Viti. Namaka, namaka. Na ikarua ni qito vaka, na ikatolu ni qito vakatubu ni Viti ena World Cup. Sota kei Georgia ena Siga Tabu na imatai ni siga ni vula o Okotova. Right. Ni vo tale ga e 15 na miniti me 4 ena mataka lailai. Donu. Kena iotioti na nona qito vakatubu o Viti ena Rugby World Cup, ika9 ni siga ni vula o Okotova. Ena 7 na kaloko ena mataka lailai, Fiji versus Portugal. Ni oti ga ya ratou sa na qai cabe cake ena quarter final. Sa na wawa tu mai na timi ga ratou na sota ena quarter final. Nomu vakabauta me vaka tiko vaya, me liu tiko, liu tiko. Donu, Mike. O Viti ena sivita na quarter final. Vinaka vakalevu, Mike. Se dela na cecere ga se yacova o Viti ena Rugby World Cup, ya na quarter final. We can do it. Vata kei South Africa. Ia qo, au vakabauta tu o Viti ena sivita na quarter final, semi final, ena rawa sara ni laki yacova na final ni Rugby World Cup. Sa donu vei koya? Sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, karanaka, na Bakers Fresh breakfast crackers, kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vuravura kei na noda Viti, na Pacific Energy. We are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Tabuta, ouch mama. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Ni marau tiko, ni moce.